Gua cancang lu di sini lu. Aduh. Ampun, nih kambing satu doang juga. Nyusahin bener lu. Ah. Mending gue istirahat dulu dah di sini. Diam-diam di situ. Tuh lagi tidur, Cil. Apa pulas? Duh, tidur nyampe lupa dulu, Cil. Lepasin. Udah, sini. Udah, sini, sini. Iya bang, ini ayo udah di depan kandang kambing Bang Takur ini. Iya ntar saya cariin yang bagus-bagus dah, pokoknya. Ya, udah dulu ya. Ada tas cakep di kandang kambing kayak gini nih. Punya siapa ya? Lumayan lah. Terima kasih ya untuk 5 bulan. Saya catat dulu namanya biar nggak ketukar. Hei, kurang ajar lo! Nah, saya nggak dibuang, Pak. Maaf, Pak. Balikin dulu saya. Iya, Pak. Brengsek masih lo. Ini lagi ditagih uang iuran sampah, diminta lagi. Gimana ditagih pajak lo? Awas kamu Sisil. Apes. Capek gue, Ton. Sama Sil, gue juga. Beli minum yuk. Yuk. Ton, tasnya mana? Lah, iya. Jangan-jangan ketinggalan tadi, Sil. Duh, lu gimana sih, Ton? Yaudah yuk kita ambil ke sana yuk. Ayo dah. Waduh, kemana tuh kambing ya? Kemana tuh kambing? Kagak ada. Kagak ada lagi tuh kambing. Waduh, mampus nih gua. Mesti ngejelasin apa ini gua sama Cindy? Aduh. Be! Mana tuh kambing? Topi gua ini ketinggalan. Topi wasiat bukan apa? Be! Lu ketemu nggak, Ton? Nggak nemu sih, lu nemu nggak? Enggak nih. Waduh, gimana ini, Sil? Bisa-bisa diomelin nih kita sama Bos Amin. Bukan cuma diomelin, Sil, tapi dideportasi kita ke Kutub Selatan. Aduh, gimana nih? Kepala gue langsung sakit. Tenang-tenang, Sil. Kita harus tarik napas dalam-dalam, keluarin pelan-pelan. Gimana, Sil? Udah enakan? Nah, kita sekarang harus cari ide, Sil. Harus nyari cara gimana tas itu bisa ketemu. Harus mikir ini kita, mikir keras. Udah yuk mikir. Gue ada ide. Nih, lu tiduran. Udah lu tiduran aja. Maksudnya? Udah, lu tiduran dah pokoknya. Serius nih? Iya, tiduran di sini, cepetan. Terusin kaki lu. Kayak kambing aku. Lah, Bang Joni kemana ya? Iya, itu benar kambing aku. Mbak, Bang Joni kemana, Mbak? Yuk, Mbak, kita balik. Bos, kita habis dirampok, Bos. Anton udah coba ngelawan, cuman perampoknya lebih kuat. Alhasil, Anton babak belur, Bos. Tasnya diambil.